erinevad ja siis nagu ikka endale omapäraselt rohelises ja sammeka sinises vormis. Nüüd see kohtumine on ka kõlanud, Levadia pani palli mängu. Võtame ette koosseid. Vasser on olnud selline positiivne täiendus Tammekale hooaja teiseks pooleks. Mätases lendardus karistus alasse, seal on kergal pall. Ja saab Joao Pedro palli kastist välja, veel ma kauglöök ebaõnnestustub, veel üks kauglöök, see võtab rikosheti ja nii on natuke raske. Nüüd siis madal lendardus, pall on värava ees lahtine, tuleb sealt ka löök ja Kiidjärvelt tõrje. Mätase palli. Ainsalu pani ennast raskes olukorda. Nüüd Bascher palliga kastis, tuleb ka löök ja tuleb värav. Tammeka 18. Minutil saab 1-0 juhtima ja kus see kõik algas? Algas sellest, et Kevin Mätas röövis Mihkel Ainsalult keskväljal palli. Üks sööt ettepoole Bascherile ja Bascher lahendas kindlalt. 1-0 Tammeka ees. Bascherile sel hooajal juba 9. väravaks, kui lisame siia. Lisame siia preemi. Roosnupp. Sööt liigub Levadial väga hästi. Tammeka on mängijatuga oma karistus alasse vajunud ja siit on 1-1 viigivärav. Oli seal mingisugune rikoshet. Igatahes kauglöögisse sündis ja Levadia sai üpris kiiresti ikkagi viigivärava kätte. Tilman Vretits tundub, et kas lõi selle värava 23. Minutil. Aga väga madalal oli ikkagi Tammek oma mängijatega vajunud. Peaaegu kõik mängijad olid oma karistusalase. Ja Levadia jaoks ülioluline oli ikkagi see kiire viigivärav kätte saada. Ja no mängu pildi poolest ikkagi no suruti ja lõpuks suruti ka pall väravasse. Relaid ja Lepistu ka arutavad selle värava läbi. Larsen proovib võtta Veelmat ette palga kasti. Nüüd on pall lahtine, kas tuleb löök? Tuleb löök, aga täpselt Kiidjärvele sülle. Aga vaatame siis, kumb lööb. Ainsalu ikka lööbe, päris hästi lööb ja ristnurka lööb. Mihkel Ainsalu 34. Minutil ja fantastiline värav. Fantastiline värav Mihkel Ainsalu. Sellel mehel jalas ikkagi korraliku lööki on ja praegu demonstreeris ta seda siin. Demonstreeris seda siin suurepäraselt. Kaks üks juhtima. Levadia asus ja oi millisest äravast. Turre. Senderduus. Sealt tuleb kolmas. Niimoodi tuleb kolmas. Mark Oliver Roosnub 37. Minutile. Ja Turrilt super sööt ja üle puusa löök Roosnupult ja kas tõesti siin esimesel poolel otsustatakse juba asjad ära? Ja Levadial praegu asjad toimivad. Kui jätta see Ainsalu pallikaotus, millest sündis Tammeka esimene ära, siis ikkagi suures plaanis Levadial. Tuleb selline päris hea pall värava peale. Lahtine pall tuleb löök ja Kiidjärv toob selle posti kõrvalt ära. Endiselt Turre. Nüüd siis sööt Roosnupule. Tuleb sealt löök Kiidjärvelt ka tõrje ja Tammik klaarib. Klubi jalgpallis on ta võrdlemisi palju ikkagi usaldus saanud. Tammeka esinduses nüüd on Tammekal siin sants ja tuleb ka löök, aga Premium liiga hooajal Pukk keskmiselt... keskmiselt ligi 4 kollaskaarti mängus andis ja siin on Tammeka võimalus, Tammeka lööb ühe tagasi 56. Minutil ja kas kui ma nüüd õigesti nägin, oli see Gvineeria vahetuses sekkunud Gvineeria, aga kindlasti siin kontrollitakse kõik võimalikud suluseisud asjad üle ja hetkel küll igatahes Tammeka kergelt siin ikkagi jubeldab üks tagasi löödud, aga kontroll käib ja kuigi pall, kes nüüd sai ka palli, tema mäng on varsti lõppemas ja vaatab selle olukorra ära, kas siit tuleb ja tulebki posti läks lööke. Oli päris lähedal Levadia, et 4-2 lüü, aga praegu post väestis Tammeka. Levadia rünnak jätkub. Laabus. Väga lihtsalt võtab Peetsondal palli ära, virutab ise kaugelt peale, oi kui napilt ikkagi see posti kõrvalt mööda läks. Natuke tühja ruumi, aga läks napilt mööda.
Tammeka rünnak tsenderdus karistusalasse ja vist ei oodanud mätas, et see pall tustega probleeme ja praegu ta siin väljaku kõrval jalas kinni hoiab. Ja oi, see ei olnud üldse ilus vaatepilte. Siin Tammeka treenerid kindlasti tahavad enamat kui kollast kaarti, aga siit tuleb punane kaart hoopis Tammeka pingile. Ja Marti Pähna mäng siin väljaku kõrval on lõppenud. Kohe läheb särka selga. No see on see varajane jõulukingitus ja arvan, et see väike jalgpallihuviline on karistusala joone juurde, aga ei enamata. Aga nüüd pall kastis ja Tammekal on siin löögi koht ka, aga Ani saab selle palli kätte. Üpris kõrgelt ikkagi survestamas käib ja ka praegu keskväljal Pomba saab palli kätte ja Skvortsovile annab ka söödu ette poole. Nüüd on Skvortsovil võimalus minna ja see mäng ära otsustada. Skvortsov lööb ja Kiider tõrjub, aga tõrjub väravasse ja Levadia saab ikkagi 90 plus 4. Minutil 4-2 võidu ja tundub, et see jäi ka viimase. Siit sai ja Ainsalu söödust selle ära lahendas, on kõlanud ka lõpuvile ehk, et Levadia sai 4-2 võidu ja jõudis Tipneri karika võistlustel veerand finaali ehk 8 parema hulka. 5 veerand finalisti on nüüd selge, et ülenud 3 selguvad ka selles aastanumbris ja veerand finaalid loositakse siis uuel aastal ja mängitakse ka uuel aastal ja no... Yeah.